Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Apoteker 36 Monka dengan saya sendiri, Doni Setiawan sebagai pasien dan teman saya, Safira Dita sebagai apoteker. kami akan menampilkan video praktik suami dikasih yang berjudul Batuk Berdahak pada Anak. Selamat menyaksikan. Selamat siang, selamat datang di Apotek Kuamka. Saya apoteker Safira Nisa yang bertugas hari ini. Ada yang bisa saya bantu? Siang Mbak, saya mau beli obat batuk buat adik saya. Maaf, sebelumnya dengan kakak siapa ya? Saya Doni Setiawan Mbak sebagai kakaknya. Baik kak, maaf kak kalau boleh tahu usia berapa ya kak adiknya dan sudah berapa lama batuknya kak? Usia adik saya baru 8 tahun Mbak dan batuknya baru 5 hari belakangan ini. Dan apa batuknya ada dahaknya kak? Dahaknya sih ada Mbak dan susah dikeluarkan gitu, paling sedikit keluar dahaknya. Jadi napas adik saya agak berbunyi seperti itu. Oh gitu ya kak, ada gejala seperti demam, flu, hidung tersumbat? Nggak ada sih Mbak, tapi ada demam 2 hari kemarin dan langsung sembuh karena diberi kompres air hangat sama minum teh herbal. Oh begitu ya kak, apa ada alergi obat? Kalau alergi sih nggak ada Mbak. Baik kak, kalau gitu kita ada 2 pilihan obat batuk berdahak. Ada sirup OBH Kombi batuk berdahak mentol yang efeknya mengantuk. Lalu ada sirup bisolfon ekstra tapi tidak memiliki efek mengantuk. Kalau saran dari saya, apabila adiknya ada kegiatan agar tidak mengganggu aktivitas, lebih baik yang bisolfon karena tidak bikin mengantuk. Tapi kalau emang adiknya tidak ada aktivitas, bisa dengan OBH Kombi karena setelah minum bisa langsung istirahat. Oh gitu ya Mbak. Kira-kira harganya berapa ya Mbak? Harganya itu kalau yang OBH Kombi batuk 15.000, sedangkan yang bisolfon ekstra 50.000. Baik Mbak, mungkin OBH Kombi aja Mbak. Kebetulan adik saya juga nggak ada aktivitas sih. Baik, saya ambilkan sebentar obatnya ya kak. Ini ya kak obatnya. Jadi karena adiknya juga tidak ada gejala demam, hanya batuk berdahak saja, cocok dengan obat OBH Kombi batuk berdahak yang aman untuk anak usia 6-12 tahun. Untuk minumnya itu hanya 3 kali sehari ya kak, sebanyak 5 ml sendok teh sesudah makan. Mau tanya, untuk sendok tehnya bisa pakai sendok makan nggak Mbak? Untuk sendoknya sudah ada di dalam boxnya ya kak, jadi jangan memakai sendok makan biasa yang ada di rumah, karena berbeda takarannya. Baik Mbak, paham Mbak. Baik, untuk penyimpanannya di tempat sejuk dan juga tidak terkena sinar matahari langsung ya kak. Dan apakah kakak ada kotak obat di rumah? Ada Mbak kotak obat di rumah. Iya kak, jadi untuk kotak obatnya diletakkan yang tidak mudah terjangkau oleh anak-anak ya kak. Baik Mbak, paham. Oh iya kak, satu lagi, jangan memindahkan obatnya dari wadah aslinya ya kak. Memangnya kenapa ya Mbak? Karena bisa terkontaminasi kuman dan bakteri. Lalu tutup obat dengan rapat agar kondisi dan kualitas obat tetap terjaga. Oh iya kak, karena efeknya mengantuk, jadi setelah minum istirahat ya kak, juga perbanyak minum air putih 6-8 gelas sehari. Baik Mbak, oh ya sekalian mau tanya lagi Mbak, apakah ada makanan atau minuman yang harus dihindari Mbak? Ada kak, hindari konsumsi minuman bersoda dan makanan digoreng ya kak. Baik Mbak. Maaf kak, kalau boleh saya minta kakak mengulang apa yang sudah saya jelaskan terkait obat batuk berdahak. Iya Mbak, jadi obat batuk berdahak ini aman untuk anak usia di atas 6 tahun ya Mbak. Diminum 3 kali sehari 5 ml sendok teh sesudah makan dan efek samping mengantuk. Jadi harus istirahat setelah diminum dan perbaik minum air putih ya Mbak. Ya benar kak, dan juga saya sarankan untuk berkonsultasi pada dokter apabila batuk tidak kunjung sembuh selama kurang lebih 2 minggu ya kak.
Oke, begitu ya Mbak. Kalau begitu, terima kasih ya Mbak. Baik, ada yang bisa saya bantu lagi Kak terkait obatnya? Tidak ada Mbak, sudah jelas penjelasan dari Mbaknya terkait obatnya. Baik Kak, semoga lekas sembuh adiknya ya Kak. Obatnya nanti bisa dibayar di kasir sebelah sana ya Kak. Baik Mbak, terima kasih banyak. Terima kasih sudah menyaksikan video kami yang berjudul Suami Dikasih Batu Bedah pada Anak. Jangan lupa Komen, like, dan subscribe.